Kơkuh kơ ƀing ngă bruă thăng yang plơi, hlâo plơi ƀing ta, wơ̆t kơ abih bang ƀing git gai hlăk ai čơđai hlăk krah, ƀing tha hrăl đah kơmơi rơkơi. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Mông anai ƀing ta anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai, amăng tơlơi adoh mrô 9, ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Khua Yang ƀing ta Yêsu. Ñu jing Khua Yang wai lăng abih bang. Kiăng kơ pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta răk tơlơi phung ƀing djru đaŏ, ta čơdơ̆ng đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, Laih anŭn Ñu tha yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran sa jua, pơgop hrŏm hơbĭt ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Haleluya. Haleluya, bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi jăn prŏng, ngă brơi lŏn tơnah gơmơi amăng Gia Lai gơmơi hmâo rơ̆ ơn, hmâo ia, ngă brơi hma pơdai, phê, mơnơ̆ng mơ̆ pla rơ̆ ơn bơni Ih. Bơni kơ Ih mơ̆n hmâo tơlơi khăp, laih tơlơi pap Ih, gom abih tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Laih anŭn Ih hmâo pha brơi Yang Hiam Ih git gai wai lăng pran jua rĭm čô gơmơi. Yang Hiam Ih ngă khua. Yang Hiam Ih pô djru gum juh alum pơtăng tơlơi đaŏ gơmơi, bơni Ih Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Ih brơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, hrŏ tơlơi ruă duăm. Ih brơi gơmơi dưi truh pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ Ih, adoh bơni kơ Ih, ôl dreo, hơ̆k mơak, pơyơr đĭ bơni kơ Ih, amăng sa blan rơgao, amăng blan pă, gơmơi găn laih. Tơlơi mơak gơmơi hmâo, tơlơi rơngot gơmơi hmâo, tơlơi gleh, tơlơi ƀiă ayŏng, laih anŭn lu hnal Ih brơi gơmơi găn, gơmơi mĭn bơni Ih Khua Yang. Čơdơ̆ng mơ̆ng lơ anai blan rơma, truh pơ anăp gơmơi či găn blan phrâo, amăng thun 24. Gơmơi ƀu thâo ôh hơget tơlơi či truh gah anăp gơmơi. Samơ̆ gơmơi hmâo Ih jing Ơi Adai, Pô dŏ hrŏm hơbĭt, Pô git gai, Pô wai lăng, Pô djru gum, Pô pơgang, Pô pơklaih gơmơi, gơmơi mơak yơh. Bơni Ih Khua Yang. Rơkâo tơlơi khăp, rơkâo Ih tơlơi pap, pap brơi gơmơi đa. Amăng 30 hrơi blan rơgao, tơlơi pơhiăp gơmơi ka djơ̆, tơlơi pơmĭn ka geh, bruă ngă ka tŭ hiam ôh. Rơkâo Ih pap brơi đa, pha brơi tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Yang Hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi. Ƀơi hrơi mơguah anai, gơmơi hmâo anih jơnum phara phara rĭm plơi. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô wai lăng, Ih dŏ hơbĭt pô lăng hră, Ih dŏ hơbĭt khul pô adoh, Ih dŏ hơbĭt ƀing kông bruă, Ih dŏ hơbĭt abih bang bruă gơmơi ngă tơlơi kơkuh pơpŭ Ih tar ƀar lŏn tơnah, amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, tring Ia Grai, anih Ia Der gơmơi. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih bŏ blai, bŏ blai tơlơi mơyang Ih. Kar Ih hmâo pha brơi ia hơjan prŏng hrăp kơ anih gơmơi Ia Der anai, gơmơi mơak bơni Ih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih pha brơi, pĕh pai tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô ƀing đaŏ, kiăng gơmơi hmâo pran mơda, tơlơi đaŏ mơda, tơlơi pơmĭn mơda, glaĭ yua kơ đaŏ sui thŭn gơmơi hmâo găn laih. Đaŏ ƀu thâo hrăp, jơnum ƀu thâo abih, bruă ngă tui pơhiăp Ih dŏ nanao, hrup hăng sa čô mơnuih pran kơtang mơda glaĭ. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih tuh tơlơi hiam, Pŭn mơyŭn Ih kơ abih bang ƀing dưi truh laih pơ sang jơnum. Brơi pran kơtang tơlơi mơyang Ih kơ ñu. Gơmơi ăt hơdơr mơ̆n ƀing amĭ gơmơi, ama gơmơi, ơi yă gơmơi, sang anŏ gơmơi, đa ƀu dưi truh rai ôh. Yua djơ̆ đăm tơm ruă, ană đih sang gang, ană đih pơ sang. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam nao čuă juh alum pran kơtang pha brơi kơ ñu. Lu anih ataih kiăng lir pơgop bĭt amăng tơlơi jơnum online trực tuyến, pơđung rup, pơđung asăp. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih ăt mă bruă dŏ hơbĭt. Brơi tơlơi gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, pơkơtang tơlơi đaŏ gơmơi, pơkơjăp kơ gơmơi rĭm čô, ơ Khua Yang. Jao pơyơr abih bang čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, rơkâo Ih pŏk blai tơlơi mơyang Ih kơ pô git gai wai lăng. Rŏk tui hơdră laih, rĭm hơdră anŭn gơmơi či pơang anăn Ih. Gơmơi bơni Ih, jao pơyơr hơdră Ih lĕ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Khua Yang ƀing ta Yêsu, Ană Ơi Adai. Ñu pô yơh jing glăm tơlơi soh ană mơnuih mơnam, abih bang ană mơnuih mơnam ƀing ta, laih anŭn tơlơi glăm tơlơi soh ƀing ta. Ñu glăm tơlơi soh ƀing ta ataih. Anai jing tơlơi adoh mơ̆ng tơlơi adoh ƀing hlăk ai krah. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mơguah anai. Kâo kơ khul tơpul tơlơi adoh ƀing hlăk ai krah. Giŏng kơ khul tơpul hlăk ai krah adoh, ƀing nĕ neh, nĕ mơ̆n, nĕ čô ƀing ta, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, ƀing ta prăp rơmet. Tŏ tui mông anai rơkâo kơ nai neh, nai mon, nai čô ƀing ta, čơđai neh, čơđai prŏng, ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh mơnit mông yom pơphan anai. Sang Ơi Adai ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 44. Bơnah 328 amăng hră hơđăp. Mrô 44, Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Kâo sa jơlan ƀing ta, sa jơlan. Ơi adơi ayŏng gơmơi kiăng kơ ƀing gih thâo tơlơi sĭt kơ ƀing đaŏ samơ̆ djai laih, kiăng kơ ƀing gih ƀu rơngot hning kar hăng ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh. Anai nê kâo laĭ brơi kơ ƀing gih thâo tơlơi tha yang pơtô. Ƀing ta jing ƀing đaŏ ăt dŏ hơdip truh hrơi tha Yang Yêsu či rai dơ̆ng, ƀing ta ƀu či đĭ nao hlâo kơ ƀing đaŏ djai laih ôh. Giŏng anŭn ƀing ta jing ƀing ăt dŏ hơdip hlak anŭn, abih bang ƀing ta či đĭ nao hrŏm hơbĭt hăng gơñu ƀơi khul hiăng kơthul kiăng kơ bưp tha Yang amăng anih hông hang, tui anŭn ƀing ta či dŏ hơbĭt hăng tha Yang nanao yơh. Ơ adơi ayŏng, kơ mông hrơi ƀôdah hơbĭn khul tơlơi anŭn či truh ƀu yom ôh kiăng kơ kâo čih kơ ƀing gih. Tơdah arăng laĭ rơnŭk rơnua mơak yơh ƀu hmâo huĭ tah, tañ mơtam tơlơi pơrăm pơrai hrup či truh kơ gơñu, laih anŭn gơñu ƀu thâo klaih tah hrup hăng tơlơi ruă hrup truh kơ sa čô đah kơmơi pi kian giăm hrơi tơkeng yơh. Abih bang ƀing gih jing ƀing mơnuih dŏ amăng tơlơi bơngač, jing ƀing mơnuih lŏm kơ hrơi, ƀu djơ̆ mơnuih kơ mlam ƀôdah kơ tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Yua kơ ƀing mơnuih pĭt, gơñu pĭt amăng mlam. Ƀing mơnuih măt pai, gơñu măt pai amăng mlam yơh. Yua kơ Ơi Adai ƀu ruah mă ƀing ta kiăng kơ Ñu pơlĕ tơlơi hil ƀơi ƀing ta ôh. Samơ̆ Ñu ruah ƀing ta kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi pơklaih anai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist yơh. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ƀing ta đŏk plih nao rai, ta čih tui anai. Tŏ tui hơdră ƀing ta mă bruă Ơi Adai Khua Yang ƀing ta hăng dram gơnam ƀing ta. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo djru ƀing ta sa hrơi kơm amăng tơlơi ta wih wăng mă bruă sô suaih duah sem čin kăk prăk su. Mơnit mông anai ƀing ta kiăng pơyơr dơ̆r bơni kơ Khua Yang ƀing ta. Kâo pă čô ayŏng adơi ƀing ta, ơi Khư, ơi Anh, ama Chuyên, ơi Thuyên, mă tơlơi pơyơr. Sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 228. Ta sa pran jua sa ai hrŏm hơbĭt kâo kơ Ơi Adai đĭ rai iâu laĭ pơyơr gơnam. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama hơi. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi yom pơphan, tơlơi khăp pap Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mlam đih pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, Ih hmâo ruah mă gơmơi, iâu mă gơmơi jing ană bă plei pla Ih khăp. Anŭn yơh ơ Khua Yang, pran jua ană bă Ih ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, ñu ba rai tơlơi pơmĭn, pran jua, tơlơi hơdip ñu ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang, Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi hơdip rĭm hrơi amăng sa hrơi kơm rơgao, tơlơi wih wang mă bruă amăng asar đeh. Ơ Ama, hmâo mơ̆n tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi ƀu djai jor ôh. Ơ Khua Yang, amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh hiăp, amăng bruă mă gơmơi rĭm čô, ơ Ama, gơmơi rơkâo kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, pap brơi kâo, pap brơi rĭm čô gơmơi. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, gơmơi anăp nao amăng tơlơi bơni hơơč Ih. Amăng bah jơlah gơmơi pơyơr đĭ laih tơlơi adoh bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n dih gru gơmơi rĭm čô ƀơi dŏ ƀơi plă rơkai hiam klă Ih ƀơi mơguah anai. Mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi pơala brơi kơ sang Adai Ih. Ơ Khua Yang, ñu thâo abih bang mơnơ̆ng Ih hrih mơjing ƀơi lŏn tơnah anai. Angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, laih anŭn abih bang mơnơ̆ng gơmơi hơdip mơ̆ng tơngan mơyang Ih dưi pha brơi kơ gơmơi soh sel, ơ Ama. Mông anai Ih pha brơi kơ gơmơi, ơ Khua Yang. Đơđa hyu duah mă bruă amăng năm hrơi. Ƀơi mơguah anai ñu ba rai ƀơi sang yang Ih, pơyơr đĭ kơ Ih hmâo pha brơi kơ ñu wih wăng amăng sa hrơi kơm anai. Ơ Ama, đơđa bruă arăng čang gơ̆p, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa ngă nai kai. Ơ Khua Yang, dôm gơnam kơ ñu, ơ Khua Yang, ñu thâo Ih pô pha brơi kơ ñu. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, ñu pioh ƀơi kơthŭng klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă ba rai laih ƀơi anăp Ih, ơ Ama. Đơđa sa črăn amăng pluh, čang rơmang Ih tuh brơi tơlơi hiam mơ̆ng tơlơi hơdip, thâo dŏ jĕ giăm Ih, truh asar ngua pơdai glai tơnah, hơget tơlơi gơ̆ mă bruă kiăng hmâo đĭ kyar amăng tơlơi thâo pơyơr kơ Ih lu hloh dơ̆ng. Pơnik ñu amăng tơlơi hơdip, amăng tơlơi đaŏ gơmơi. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng. Đơđa pơyơr hăng pran jua ñu hmâo. Đơđa pơyơr, ơ Khua Yang, hăng yua boh hiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô ƀing gơmơi thâo pơyơr hăng pran jua mơak. Laih anŭn kiăng tŭ mă tơlơi yom pơphan Ih dưi pha brơi kơ gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, ơ Ama. Mông anai, ơ Khua Yang, đơđa djơ̆ kơ yang blan anai, ơ Khua Yang, đơđa čao rai dai braih, tơdang Ih pha gơmơi amăng năm blan gơmơi rơbat, ơ Khua Yang, mă bruă ngă ngua pơdai, čang rơmang Ih yơh brơi wơ̆t dah iă mơjan ñu ăt Ih ăt pha brơi kơ gơmơi, dai braih gơmơi ăt djŏp rĭm hrơi mơ̆n, gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kơnang Ih brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang sang adai Ih, ană bă Ih, kiăng thâo pơyơr lu hloh dơ̆ng gah anăp anai. Yua boh hiăp Ih laĭ laih mơ̆n, kiăng ƀing gơmơi thâo pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Yua ƀu hmâo breng ƀơ̆ng ôh, kŏn mơnuih, kŏn hmâo klĕ mă lơi. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru gơmơi rĭm čô, thâo pioh gơnam gơmơi amăng Ih pô, ơ Ama. Mông anai, ơ Khua Yang, Ih djru tơpul akŏ mơjing amăng sang adai Ih, plei Breng gơmơi, tha sang yang, kiăng thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng kơ kăi mơ̆n. Mông anai gơmơi pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, čang rơmang Ih djru gơmơi gah anăp anai rơbat ñu djơ̆ tui Ih kiăng kơ kăi mơ̆n Khua Yang. Mông anai gơmơi pơgop pơyơr gơnam anai tui hăng tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Drah Khua Yang Yêsu jing drah yom pơphan hmâo tuh brơi laih kơ abih bang ƀing ta. Anai jing tơlơi adoh mơ̆ng tha hrăl mrô 108, pơyơr đĭ tơlơi adoh mông anai. Kâo kơ khul tơpul tơlơi adoh ƀing tha hrăl. anai jing mông yom pơphan ƀing ta čang hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, čang kơ hiăp hơbĭt ƀing ta, kiăng pơtă pơtăn ƀing ta, kăt mơ̆ng ding kơna Ơi Adai či djru ƀing ta mơguah anai. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai. Jao ding kơna Ơi Adai. Abih bang ƀing ta hmư̆ kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai amăng Bruă Mơnuă, črăn 1, lan 6 truh pơ lan 11. Yêsu đĭ glaĭ pơ adai. Tơdang ƀing khua ding kơna dŏ jơnum hrŏm hơbĭt hăng Yêsu, gơñu tơña: Ơ Khua Yang, djơ̆ mơ̆ ră anai Ih či pơdơ̆ng glaĭ dêh čar pơtao Israel? Yêsu laĭ glaĭ kơ gơñu: Kơ rơnŭk ƀôdah bơyan Ama Kâo hmâo pơkă laih, tui hăng tơlơi dưi Ñu pô. Tui anŭn, tơlơi anŭn ƀing gih ƀu dưi thâo ôh. Samơ̆ tơl Yang Bơngăt Hiam trŭn ƀơi ƀing gih, ƀing gih či tŭ mă tơlơi dưi mơyang laih anŭn jing ƀing mơnuih ngă gơ̆ng jơlan kơ Kâo amăng plei Yêrusalem, amăng tring Yuđa, laih anŭn tring Samari truh pơ abih lŏn tơnah. Giŏng kơ Ñu pơhiăp khul tơlơi anŭn, Ơi Adai pŭ Ñu đĭ pơ adai. Tơdang ƀing khua ding kơna Ñu dŏ lăng, laih anŭn hmâo sa bŭt hiăng rai gom hĭ Ñu, laih anŭn gơñu ƀu thâo ƀuh Ñu dơ̆ng ôh. Tơdang gơñu dŏ lăng đĭ ƀu ƀleh mơta ôh hlak Yêsu đĭ glaĭ pơ adai, plŭt hmâo dua čô đah rơkơi buh ao phiung kŏ dŏ dơ̆ng giăm gơñu hăng laĭ: Ơ ƀing mơnuih Galilê, hiư̆m ƀing gih dŏ lăng đĭ nanao pơ adai lĕ? Yêsu anai, Pô Ơi Adai hmâo pŭ đĭ laih pơ adai mơ̆ng ƀing gih, ăt či trŭn rai dơ̆ng kar hăng ƀing gih hmâo ƀuh laih Ñu đĭ pơ adai. Ƀing ta rơ̆k jơlan phŭn anai hmâo klâo wơ̆t. Giŏng klâo wơ̆t anŭn ta đŏk hră pơhiăp. Sa, dua. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo, kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Sa wơ̆t dơ̆ng. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo, kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ anŭn mơ̆n. Sa wơ̆t dơ̆ng. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo, kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ anŭn mơ̆n. Hră Yôhan črăn 14, lăn 3. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Haleluya, Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă, tơlơi khăp pap Ih hmâo djru gum kơ gơmơi, wai lăng kơ gơmơi dưi dŏ hơdip. Wơ̆t dah khŏng phang yă sui hrơi sui blan, truh pơ hrơi anai gơmơi mă tŭ ia hơjan Ih pha brơi. Tơlơi pap Ih prŏng, tơlơi khăp Ih lu djru gơmơi. Djru lŏm gơmơi, pơhrŏ hĭ tơlơi iă, pơhrŏ hĭ tơlơi rơngot hning, bơni Ih lu biă mă. Anŭn jing gah drơi jăn gơmơi, samơ̆ bơngăt gơmơi ăt kar kaĭ mơ̆n, Ih brơi gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih hmâo ngă brơi amăng kơnuk kơna khua pơtao lŏn čar Việt Nam hmâo tŭ ư brơi tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, dôm ƀing ngă tui tơlơi Ih pơhiăp Ih kiăng. Đưm dih gơñu pơmĭn ƀing gơmơi jing ƀing mơnuih ayăt, plah kơnuk kơna, pơrăm pơrai lŏn čar. Samơ̆ gơmơi găn laih dŏ hơdip hăng gơñu. Gơmơi pơdah bruă hiam, hra kơ lŏn tơnah, bơngač kơ lŏn tơnah. Ñu ƀuh gơmơi đaŏ sĭt. Tơpă huĭ pŭ kơ Ih, đaŏ kơ hơjăn Ih, kơkuh pơpŭ hơjăn Ih. Ƀu hmâo kơkuh kơ yang pơkŏn ôh. Ñu thâo sem ĕp, laih anŭn ñu brơi gơmơi hmâo tơlơi rơngai bơni kơ Ih Khua Yang. Sa ăt hmâo mơ̆n, ñu ka hmâo tơlơi brơi rơngai abih bang ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang Ih brơi gơmơi khŏm luă gŭ. Rơbat hăng tơlơi đaŏ, khĭn tŭ tơnap tap kreh krăn, ƀôdah ngă tơnap. Amăng tơlơi đaŏ, bơni Ih Khua Yang hmâo pha brơi. Ƀơi hrơi mơguah anai, ơ Ama ơi, gơmơi hrŏm hơbĭt abih bang ƀing suaih pral hiam jăn dưi truh bơni jơnum anai. Adoh bơni, ur dreo hơ̆k mơak kơkuh pơpŭ Ih kiăng laih. Hrơi anai mơ̆ng pioh mông kiăng hrăm pơhiăp Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ama, Pô bă tơlơi khăp, Yêsu Krist bă tơlơi pap, Yang Hiam bă tơlơi gôp lŏm. Dŏ hrŏm, djru gum ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi rŏk tui hơdră hră Ih hmâo čih laih. Gơmơi či hơdơr glaĭ, či hrăm glaĭ. Ơ Khua Yang, kâo pô yơh kiăng hrăm hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing đaŏ Ih. Ih pha brơi Yang Hiam Ih, jing nai pơtô, jing khua pơtô, pơtô kơ kâo bĕ, pơtô kơ rĭm čô gơmơi mơ̆, kiăng gơmơi hơdơr djă kơjăp tơlơi đaŏ. Rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat Satan, yang sat yơh, ñu rai klăp hĭ mơta gơmơi ƀu ƀuh Ih. Ñu đŏl hăng tơngia ƀu brơi hmư̆ Ih. Laih anŭn ñu ngă khăng hăng pran jua gơmơi pil ƀu kiăng gưt pơhiăp Ih. Amăng anăn Yêsu Krist, hmâo tơlơi dưi mơyang, nanao hlŏng lar, puh đuaĭ yang sat Satan amăng pran jua rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi hmư̆, đen ten, klă pơhiăp Ih hmâo čih laih. Kiăng kơ gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ, tơguan hrơi Ih trŭn rai dơ̆ng. Gơmơi bơni Ih, gơmơi kơkuh kâo klâo čô Yang, amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Abih bang ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ơi Adai pha brơi ƀing ta lơ 3 blan 5. Jăn prŏng, čơdơ̆ng blan, mơ̆ng blan 1 truh pơ lơ 3 blan 5 hmâo jăn prŏng. Wơ̆t dah jăn ƀu abih bang amăng tơña laĭ ôh, samơ̆ anih ia dêr ta hmâo jăn prŏng. Bơni kơ Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ta adoh bơni kơ Ñu. Ur dreo, ƀing čơđai, hlăk krah, hlăk ai, laih ƀing tha hrăl. Bơni kơ Ơi Adai. Ta pioh pơdơi biă, ta kiăng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Kiaŏ tui hơdră jăn phŭn mơ̆ng phŭn bruă klôm, anai lĕ klôm, tal phŭn bruă, Yuan lĕ tổng liên hội. Pha brơi akŏ ñu, Yêsu đĭ glaĭ, či trŭn rai dơ̆ng. Ta hrăm črăn phŭn Yôhan črăn 14 lăn 3 ta hmâo răk laih. Ta hrăm hmâo klâo mơta bruă. Sa, bruă phŭn Yang Yêsu trŭn rai tal sa. Dua, bruă phŭn Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ Ơi Adai. Klâo, bruă phŭn Yang Yêsu či trŭn rai tal dua. Ƀing ta hlơi pô hmâo kơ čih, čih hŏ, kiăng djă pioh hŏ. Sa, ta hrăm. Bruă phŭn Yang Yêsu trŭn rai tal sa. Yang Yêsu trŭn rai mơnah anai, dŏ mơnah anai 33 thŭn. Bruă phŭn ñu rai nao ră ruai tơlơi pơhiam đôč. Samơ̆ pơtao Hêrôd ñu laĭ Yêsu trŭn rai pơplih ngă pơtao. Ƀing khua pơtao Israel, pơtao Hêrôd, hră tơkeng kơ Yêsu, ñu laĭ Yêsu lật đổ chính phủ ƀing Israel, Rôm. Tơl ñu pơtao anŭn kiaŏ nao than pơdjai lĕ abih bang hlơi pô phrâo tơkeng 2 thŭn. Mơ̆ng phrâo tơkeng truh 2 thŭn. Pơdjai lĕ abih. Samơ̆ Ơi Adai pơklah lĕ Yêsu. Ơi Adai brơi ling jang laĭ thâo Yôsep đuaĭ dăp pơ čar Êjip. Čơđai đôč, pơtao Hêrôd bral hơngal, laĭ Yêsu či nao pơplih pơtao. Samơ̆ Yêsu trŭn rai ƀu djơ̆ ngă đĭ čar ôh. Kiăng plih kơnuk kơna ôh. Yêsu trŭn rai kiăng nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam, tơlơi pơklaih kơ ană mơnuih mơ̆ng yang sat. Yêsu trŭn rai kiăng kơ abih bang mơnuih lui hĭ đaŏ yang sat, lui hĭ kơkuh pơpŭ yang sat, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Yêsu trŭn rai ƀu djơ̆ kiăng pơplih kơ lŏn čar, pơplih khua pơtao lŏn tơnah ôh. Abih bang khua pơtao dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ơi Adai. Cộng sản ƀôdah tư bản, Ơi Adai khua git gai. Tơlơi pơblah, tơlơi rơnŭk rơnua, Ơi Adai git gai. Ta hmâo lŏn čar, ƀu hmâo lŏn čar, Ơi Adai ñu brơi. Ta dŏ gơyŭ kơ tơlơi dưi arăng, ăt Ơi Adai mơ̆n. Israel lŏn čar, Israel lŏn čar Ơi Adai. Ơi Adai brơi dŏ gơyŭ kơ ƀing Rôm. Yêsu trŭn rai ăt dŏ gơyŭ ƀing Rôm mơ̆n, yua kơ Ơi Adai jao laih. Rôm lĕ jing wai lăng abih bang lŏn tơnah. Ơi Adai yua ƀing Rôm anŭn kiăng nao ră ruai tar ƀar lŏn tơnah. Ơi Adai brơi ƀing miền Bắc rai pơ miền Nam kiăng kơ jing sa, kiăng kơ ră ruai tơlơi pơhiam kơ ƀing miền Bắc đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn yơh chương trình Ơi Adai. Ơi Adai puh Mi glaĭ pơ čar Mi, ƀu djơ̆ Mi thua ôh. Mi glaĭ pơ čar Mi ñu, Prăng glaĭ čar Prăng ñu, kiăng kơ ƀing cách mạng mơ̆ng miền Bắc dih rai pơ miền Nam, kiăng kơ ƀing đaŏ Tin Lành pơtô Yêsu kơ ƀing ñu. Tơdah blah wang ƀu thâo ră ruai tơlơi pơhiam ôh, ƀing miền Bắc či nao abih war apui. Bơni kơ Ơi Adai ră anai miền Bắc hmâo lu ƀing mục sư, lu ƀing giáo phái, lu ƀing đaŏ. Ơi Adai laĭ Abraham: Abraham, biă mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng plơi pla ih, nao pơ anih kâo jao brơi ih nao. Yua hơget? Ơi Adai ruah Abraham kiăng dŏ hơjăn ñu pơ lŏn phrâo čar Kanaan anŭn kiăng kơ ñu huăi kơkuh pơpŭ kơ yang sat. Yua kơ amăng čar anŭn plơi ama ñu dŏ, kơnung djuai ñu dŏ pơ anŭn, kơkuh kơ yang blan, kơkuh kơ yang hrơi, kơkuh kơ yang pơtŭ, ƀu kơkuh kơ Ơi Adai ôh. Huĭ kơ Abraham, ană Abraham, čô Abraham kơkuh kơ yang čư̆, yang ia, yang sang rông hrup jai ta. Ñu kiăng tơbiă đuaĭ, dŏ hơjăn ñu, ană čô Abraham kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Yang Yêsu trŭn rai pơ anai kiăng kơ ƀing ta tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng plơi pla, hlăk hŏ tơlơi juăt ơi yă đưm dih, kơkuh kơ yang čư̆, yang ia, sang rông, kiăng dŏ hơjăn păn, kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ơi Adai. Anŭn yơh bruă phŭn Yêsu trŭn rai anai. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai mơnah anai, gưt asăp Ama ñu, djai pơgăl pơkăl, jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă, pơala brơi, pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh, klaih mơ̆ng yang sat. Tơlơi soh amĭ ama ơi yă đưm Adam, Hêwa, lăp ñu djai, anăp ñu war apui. Samơ̆ Yêsu jing pơyơr ñu pô mơnơ̆ng ngă yang, kiăng kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ană mơnuih. Bruă Yêsu trŭn rai djai pơgăl pơkăl, jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă pơklaih ƀing ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil, Ơi Adai tơm pah. Yang Yêsu djai laih arăng dơ̆n ñu pơsat, klâo hrơi klâo mlam, Yêsu hơdip glaĭ dơ̆ng. Kiăng kơ ƀing hlơi pô ñu đaŏ kơ Yêsu anŭn djai či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Yêsu ñu dŏ plei hiam laih, ñu trŭn lŏn tơnah anai, ñu glaĭ pơ plei hiam dơ̆ng. Anŭn yơh bruă phŭn Yêsu trŭn rai, djai pơgăl pơkăl, laih anŭn či đĭ glaĭ pơ adai adih. Yua kơ ñu jing pô adai laih, ñu khŏm glaĭ adai. Mơ̆ tŭ, yua Ayŏng adơi ta mơ̆ng čar Mi, ñu glaĭ pơ čar Việt Nam, abih bruă laih, ñu khŏm glaĭ pơ čar Mi dơ̆ng. Yêsu ñu plei hiam laih, ñu rai mơnah anai dŏ 33 thŭn, 40 hrơi, giŏng bruă laih ñu glaĭ pơ adai dơ̆ng. Anŭn yơh bruă phŭn Yêsu trŭn rai. Dua, bruă phŭn Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Hlâo kơ Yêsu đĭ glaĭ adih, Yêsu iâu pơƀut abih bang ƀing ding kơna ñu 11 čô. Ƀu hmâo 12 tah. Sa čô yua kơ prăk, yua kơ mah, sĭ lui Yêsu. Yua kơ prăk, yua kơ mah, sĭ lui Yêsu. Ƀing đaŏ ta yua kơ bruă công ty, yua kơ prăk, yua kơ mah, sĭ lui tơlơi đaŏ yơh mơ̆n. Yua ih ngă cán bộ thôn, cán bộ làng, mặt trận, dân vận, du kích, cán bộ, sĭ lui tơlơi đaŏ yơh mơ̆n. Pap ñai yơh ih anŭn hrup hăng Yuđas yơh. Anai ngă bác sĩ, anai ngă công an. Pơgŏ ană ñu, pơgŏ bơnai ñu lui tơlơi đaŏ, pap ñai yơh. Anai ngă sĩ quan. Sĭ lui tơlơi đaŏ ñu, pơgrô tơlơi đaŏ ñu, hrup hăng Êsau, sĭ lui ayŏng tha hăng Yakôb blơi tŏ. Yakôb anŭn rơgơi, arăng pơgrô blơi. Gre ta Ơi Adai brơi lŏn hiam, pơgrô goh, Yuan blơi tŏ. Yakôb lĕ Yuan, gre Êsau. Arăng sa kơ lŏn, gre ta hil kơ lŏn. Ih lăng ƀu yom tơlơi đaŏ. Glaĭ adih ih hia hmâo tah. Êsau hia glaĭ. Kiăng kơ jing ayŏng tha ƀu hmâo tah, ñu pơgrô laih. Ơi Adai čih laih. Ană mơnuih ih ngă, Ơi Adai čih pioh. Ih pơgrô hĭ laih, hăng ih dơi ayŏng đôč, samơ̆ Ơi Adai čih pioh, Ơi Adai ƀu tuh lŏn hiam dơ̆ng tah Êsau. Ơi Adai tuh hiam Yakôb. Arăng mơ̆ pĕ. Prăk yom, mah yom, glai nah yom, hăng tơlơi đaŏ yom. Ră anai ta ƀuh. Yua kơ prăk lui tơlơi đaŏ. Yua kơ bruă lui tơlơi đaŏ. Hơget dơ̆ng, yua ia pai lui tơlơi đaŏ. Ngot đơi. Yua kơ mah lui tơlơi đaŏ, anŭn ruă ƀiă ih. Yua ia pai lui tơlơi đaŏ. Pap đơi. Yua ia pai ƀu kiăng jrŭm. Yua ia pai yơh ƀu kiăng gưt kơ Ơi Adai. Ia pai ih ba ih nao pă. Yêsu pơƀut abih bang ƀing ding kơna Ñu. Hrŏm hăng ƀing đaŏ tong ten 120 čô nao pơ čư̆ Ôliwơ. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 1 lăm 12, lăm 16. Yêsu pơtă kơ ƀing ding kơna Ñu: Ƀing gih anăm đuaĭ ataih ôh mơ̆ng plei Yêrusalem, samơ̆ tơguan tơlơi Ama Kâo hmâo ƀuăn jing tơlơi Kâo hmâo laĭ kơ ƀing gih. Samơ̆ tơl Yang Hiam či trŭn ƀơi ƀing gih, ƀing gih tŭ mă tơlơi dưi mơyang, laih anŭn ƀing gih či ƀing mơnuih ngă gơ̆ng jơlan kơ Kâo amăng plei Yêrusalem, amăng abih tring Yuđa, laih anŭn tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Bruă Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, pơƀut hăng jao glaĭ bruă ƀing ding kơna Ñu nao ruai hiam. Samơ̆ hmâo ƀing ding kơna Ñu laĭ, Yêsu prăp met pơƀut ƀing ñu 120 čô. Ƀing ñu: Ơ Yêsu, mông anai mơ̆n ih ngă pơtao kơ pơ čar Israel. Ñu mơ̆n anai Yêsu djai laih, hơdip glaĭ laih, hmâo tơlơi dưi mơyang laih. Chắc chắn 100% Yêsu ngă vua, ngă pơtao kơ ƀing Israel. Ƀing ñu anŭn jing ƀing ngă khua prŏng hrŏm hơbĭt ƀing Israel. Ñu tơwăl. Yêsu laĭ pă: Bruă anŭn, bruă Ama Kâo hmâo dưm dăp laih. Hrơi mông ñu ƀu djơ̆ mông Kâo. Bruă gih mă tŭ tơlơi dưi mơyang, phai anăn Kâo mơ̆ng plei Yêrusalem, tring Yuđa, Samari, tar ƀar tơnah. Bruă kơ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai nao ră ruai tơlơi pơhiam. Mathiơ črăn 18, lan 18, 18, 20. Abih bang tơlơi dưi mơyang Ama Adai mơ̆ng lŏn tơnah hmâo jao brơi laih kơ Kâo. Nao bĕ pơjing abih bang mơnuih jing ding kơna Kâo, jing ƀing đaŏ. Laih anŭn ngă baptem kơ ñu hăng anăn Ama, Ană, pơhrăm kơ ñu abih bang tơlơi juăt pơtăn. Bruă phŭn ƀing ta hmâo klâo bruă. Bruă sa, nao ră tơlơi pơhiam. Bruă dua, nao pơjing ƀing gơñu jing ƀing mơnuih đaŏ. Baptem. Mrô klâo, nao pơhrăm kơ ñu. Klâo mơta anai, hlơi pô hmâo pơjing chi hội, hội thánh, điểm nhóm, khŏm pơgiŏng klâo bruă anai. Ƀu thâo lui ôh. Yua anŭn ưu tiên mrô sa, Yêsu trŭn rai kiăng nao ră ruai tơlơi pơhiam. Giŏng ră ruai tơlơi pơhiam laih, pơtô brơi kơ ñu. Brơi ñu thâo kơjăp amăng tơlơi đaŏ, pơhrăm kơ ñu gưt tơlơi Ơi Adai pơtă. Klâo mơta bruă anai. Hlơi pô ƀu pơgiŏng ôh bruă klâo anai, ñu aka ƀu giŏng ôh. Yêsu pơgiŏng laih klâo bruă anai. Nao ră ruai tơlơi pơhiam. Ngă baptem kơ ñu. Pơhrăm kơ ñu. Yêsu giŏng laih. Anŭn kơ Yêsu đĭ pơ adih. Yêsu đĭ hăng drơi jăn ñu pô. Ama Ơi Adai dih pŭ đĭ Yêsu đĭ. Abih bang ƀing ñu lăng đĭ. 120 čô. Theng leng truh pơ khul hiăng gom hĭ. Mơta ñu ƀu ƀleh ôh, lăng nanao, abih laih, thul gom laih, dŏ lăng đôč. Hmâo dua čô mơnuih čŭt ao kŏ phiung rai hrăm pĭt ñu hăng laĭ: Hơget gih ƀing dŏ lăng, ơ ƀing mơnuih Galilê? Gih ƀuh ñu đĭ hrơi anai, gih či ƀuh ñu rai kar kaĭ mơ̆n. Bơni kơ Ơi Adai. Bruă phŭn Yêsu đĭ glaĭ. Ñu pơjao bruă ñu, ñu pơgiŏng bruă laih. Yêsu pơgiŏng bruă laih, anŭn ñu giŏng đuaĭ pơ adih. Ƀing ta tơdah hlơi giŏng bruă laih, ƀing ta či glaĭ pơ plei hiam mơ̆n. Kâo bruă ka giŏng ôh, kâo dŏ hơdip. Tơl bruă kâo giŏng laih, kâo či glaĭ pơ plei hiam adih. Abih ƀing ta rơkơi mơ̆n. Giŏng bruă laih, Ơi Adai iâu ƀing ta glaĭ. Ka giŏng bruă, Ơi Adai ka brơi ta djai ôh. Dôm ƀing ayŏng adơi ding kơna Ơi Adai ñu djai laih, ñu giŏng bruă laih. Ơi Misen ka giŏng bruă ôh, anŭn yơh Ơi Adai pioh glaĭ. Hrơi bil pă giŏng bruă, ơi Misen či glaĭ pơ plei hiam. Hrup hăng Yêsu giŏng bruă glaĭ laih. Ƀing ta giŏng bruă laih hă ka? Dah ka ôh, anăm huĭ ôh kơ djai, ƀu djai ôh. Tơl giŏng bruă kah ƀing ta djai. Yêsu nao hlâo, nao prăp pre ƀing ta sa boh anih dŏ. Giŏng ñu prăp pre giŏng laih, ñu či rai tŭ ƀing ta, ba ƀing ta nao pơ anih Yêsu dŏ pă, ta dŏ pơ anŭn. Ăt ƀĭ. Yêsu nao, nao prăp pre anih dŏ kơ abih bang hlơi pô đaŏ. Giŏng laih, ñu či rai tŭ ƀing ta dơ̆ng, ba ƀing ta dơ̆ng, nao dŏ pơ anih Yêsu dŏ anŭn. Anih anŭn ƀu hmâo blah wang tah. Anih anŭn ƀu hmâo tơlơi ia ayŏng tah. Anih anŭn ƀu hmâo sĭ mơnia drơi čan tah. Anih anŭn ƀu hmâo djai brŭ dơ̆ng tah. Kiăng mĭ. Hlơi kiăng. Yơr tơngan. Ƀing păn yơr tơngan ƀu kiăng ôh. Hlơi ƀu kiăng hlơi. Kâo kiăng nao. Djơ̆ ƀing păn yơr tơngan. Ƀu ñŏ ah. Hă? Yêsu nao pơkra ƀing sa boh anih, ñu tŏ ƀing ta. Bơni kơ ñu. Amen. Yêsu nao pơ adai adih. Yêsu pơkiaŏ rai hiam hiam ñu trŭn rai dŏ ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ding kơna ñu rơngot mă. Yêsu laĭ kâo dŏ mơnah anai. Ƀiă thĕng gih ƀuh kâo dơ̆ng tah. Abih bang ƀing ding kơna ñu rơngot biă mă. Yua kơ Yêsu jing akŏ ƀing ñu, akŏ tơpul ƀing ñu. Ta ƀu hmâo Yêsu anai hiư̆m pă, ƀing ñu rơngot. Pran jua ƀing gih anăm rŭng răng, hăng huĭ bral ôh. Đaŏ bĕ kơ Adai, đaŏ kơ kâo mơ̆n, kâo nao pơkra ƀing sa boh anih dŏ. Kâo či rai dơ̆ng, kâo či rai dŏ hơbĭt ƀing gih. Anŭn yơh jing tơlơi alum ƀing ñu. Samơ̆ Yêsu laĭ pă: Gih anăm tơbiă anai mơ̆ng anai sem anai ôh, gih tơguan amăng 10 hrơi. Gih či tŭ mă tơlơi dưi mơyang. Yêsu đĭ pơ adai adih. Yêsu pơkiaŏ rai, hiam hiam ñu jing yang alum, rai dŏ hrŏm ƀing ding kơna ñu. Hăng abih bang mơrao. Yêsu về thiên đàng có lợi cho những người tin Chúa. Nếu Chúa Giêsu không về thiên đàng thì Chúa Giêsu vẫn tồn tại ở dưới đất này. Chúa Giêsu ở Jerusalem thì tại Gia Lai không có Giêsu. Giêsu ở Hà Nội, tại miền Nam không có Giêsu. Nhưng khi Chúa Giêsu về thiên đàng, Đức Thánh Linh giáng lâm xuống ở với loài người, ở đâu cũng có Đức Thánh Linh, lợi gấp hàng ngàn lần. Yêsu đĭ pơ adai adih hmâo tơlơi tŭ yua kơ ană mơnuih. Yêsu dŏ pơ Israel, pơ Việt Nam ƀu hmâo Yêsu. Yêsu dŏ pơ čar Prăng, pơ čar Mi ƀu hmâo Yêsu. Samơ̆ Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, hiam hiam trŭn rai. Pơpă leng kơ hmâo hiam hiam sa đôč. Yua anŭn hiam hiam trŭn rai hmâo lợi hơbâo wơ̆t lu hloh kơ Yêsu dŏ tơnah anai. Yua anŭn Yêsu đĭ glaĭ hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Yang Yêsu đĭ glaĭ. Yang Yêsu đĭ glaĭ. Yuan iâu thăng thiên. Jĕt lĕ lên trời, Yuan lĕ hiăp tin thường nă, lên trời. Ta lĕ Yêsu đĭ glaĭ, ñu glaĭ pơ adai, glaĭ plei hiam. Ñu glaĭ kah, ñu či rai dơ̆ng. Tơdah ñu ƀu glaĭ, ñu ƀu hmâo rai dơ̆ng tah. Hiư̆m thâo rai dơ̆ng, ñu dŏ pơ anai anai. Ñu glaĭ kah, ñu či rai dơ̆ng. Rai dơ̆ng ngă hơget? Ñu rai, bruă phŭn Yang Yêsu trŭn rai. Mrô klâo anai. Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Kiăng ba ƀing đaŏ ta nao plei hiam. Tơdah Yêsu ƀu đĭ glaĭ, Yêsu ƀu trŭn rai dơ̆ng ôh. Yêsu đĭ glaĭ kah, Yêsu či trŭn rai dơ̆ng, rai tŭ djă ba abih bang ƀing đaŏ tong ten ñu nao plei hiam. Črăn phŭn anai, ta đŏk laih. Mrô dua dơ̆ng, Yang Yêsu či rai dơ̆ng, kiăng brơi tơlơi pri bơni kơ hlơi pô đaŏ tong ten. Hră Pơrơđah črăn 22, lan 12. Yang Yêsu laĭ: Hmư̆ bĕ, Kâo či rai tañ yơh. Kâo či djă ba mơnơ̆ng bơni hơbĭt hăng Kâo, laih anŭn pha brơi rĭm čô tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Yêsu či rai dơ̆ng, či ba pha brơi tơlơi pri bơni kơ hlơi pô tŏng ten amăng bruă. Ơ ƀing đah kơmơi gih sang, kâo ƀuh rĭm hrơi năm đah kơmơi gih gleh biă mă. Sut sang, gih sang, gih ƀơi samăng amuñ đôč, gih ƀơi tơnah amuñ, ñĕt ñu boh pơtâo, ƀing tha siang ñu tuh boh pơtâo pơ adih, ngă pơtơnap ƀing đah kơmơi tŭn. Gih ƀu thâo đuaĭ mơ̆. Samơ̆ đah kơmơi gir abih pran jua gih, abih mĕt tŭn kuai ƀiâo. Gah sang anai. Ƀing đah kơmơi tŏng ten, ih či mă tŏ pri bơni. Wơ̆t dah ƀing tha sang yang tơma ƀu tŏng ten ôh bruă ñu, pri thâo hloh ƀing đah kơmơi gih sang. Yua anŭn ƀing ta, rĭm čô ƀing ta, krăp mă pri bơni tui hăng bruă ta ngă. Ƀing pĕ pơnô, ƀing pĕ gong bruă, ñu tŏng ten amăng bruă, Ơi Adai brơi pri hloh kơ mục sư, khua pơtô. Anăm mĭn ôh khua pơtô ñu hmâo pri lu. Tơdah ñu ƀu tŏng ten ôh hăng bruă ñu jao. Ăt yơh kơ hlơi pô tŏng ten amăng bruă. Hră Mathiơ črăn 25, lan 14 truh pơ 30. Yêsu pơhmutu kơ klâo čô, sa čô mă sa talăng, sa čô dua talăng, sa čô rơma talăng. Amăng klâo čô anai jao bruă ñu. Pô sa talăng anŭn alah, muañ, pơiăng, huĭ kơ ngă mơlơi brơi khua ñu, nao mŭk hĭ. Pioh gah ngiao huĭ arăng klĕ, kăn duh glaĭ, mŭk hĭ ñu, rơgơi ñu. Pô ñu lĕ ñu rơgơi. Pô tal dua, nao pơgrô čan, hmâo kơnai glaĭ dua, pă. Pô tal klâo, nao pơgrô čan, hmâo rơma, jing 10. Khua ñu rai tơña pla: Ơ pô tal rơma, ih nao sĭ mơda drơi čan hmâo kơnai dôm? Ơ khua ah, ih brơi kâo rơma, kâo nao pơgrô čan hmâo rơma. Khua ñu laĭ: Ơ ding kơna tŏng ten tơpă klă hiam klă. Rai bĕ mă tŏ pri bơni. Ñu mĭn dah arăng brơi ñu rơma anŭn ngă lơi kơ khua ñu, khua ñu hmâo lơi. Pô tal sa ñu laĭ ngă brơi lơi kơ ñu đôč. Kâo jah mŭk đôč. Samơ̆ pô dua čô anai ƀu thâo kăn lơi hlô, arăng brơi ngă khŏm ngă yơh. Ñu mĭn brơi goh kơ khua ñu, hĕ, rơma talăng ih brơi, rơma talăng lơi khua ñu. Khua laĭ: Ơ ding kơna tŏng ten tơpă klă. Rai mă pri, rơma talăng sô, rơma talăng phrâo brơi goh jing 10 talăng. Brơi kơ ñu. Ñu mĭn dah ngă lơi brơi khua ñu, ƀu djơ̆ ôh, ngă lơi pô ñu. Pô tal dua, kar kaĭ mơ̆n. Hmâo dua, brơi kơ dua jing pă. Khua ñu laĭ: Ơ ding kơna tŏng ten tơpă klă, rai bĕ mă tơlơi pri. Brơi ñu jing pă, ƀu djơ̆ khua mă tŏ ôh, brơi goh ñu pă. Ñu mĭn ngă lơi brơi khua ñu, ngă tŭ yua khua ñu, ngă tŭ yua kơ pô ñu. Samơ̆ pô sa čô mĭn laĭ: Ơ, ñu laĭ huai anai. Ñu hmâo pă, rơma, ñu hmâo 10, ñu hmâo dua jing pă. Kâo sa dŏ hmâo, sa dŏ hmâo anai. Pô anai laĭ: Ơ khua, ih khăng hăng khĭp, kâo huĭ ăl. Kâo huĭ grô čan, ƀu lơi, ƀu hmâo kơnai, kơnh kâo duh kơ ih. Anai, kâo mŭk anai pơtơnah wơ̆t, kâo brơi gơnam ih. Dŏ hnơ̆ng năp. Khua laĭ, tơdah ih ƀu mă bruă, ih brơi pơkŏn mơ̆ mă bruă, djơ̆ anai mŭk ñu. Kĭn hmâo tŭ yua. Ơ mơnuih alah hăng sat ƀai ah. Mă hĭ gơnam anŭn. Mă hĭ gơnam sa talăng anŭn. Ƀu brơi kơ ñu tah, brơi kơ pô 10 talăng, jing 11 talăng. Ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ƀing ta hlơi, sa talăng hă, dua talăng hă, ƀôdah rơma talăng. Hlơi pô tŏng ten mơgiăng bruă, ih či mă tơlơi pri bơni. Yang Yêsu trŭn rai pơ anăp anai. Ƀu sui ôh. Pơ anăp anai či hmâo tơlơi blah wang prŏng hloh dơ̆ng. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi. Pơ anăp dih, Yêsu trŭn rai tŏ ƀing ta nao plơi hiam. Mơ̆ng anŭn ih či mă prĭ ƀơi khul hiam dih. Hlơi pô tong ten. Tong ten tơlơi đaŏ, tong ten iâu laĭ, tong ten đŏk hră pơhiăp, tong ten tơlơi khăp, tong ten tơlơi pap, tong ten amăng bruă jao. Ih či hmâo prĭ bơni yơh. Hlơi pô brơi sa čŏk ia ƀlăng kơ pô đaŏ anet neo đôč, prĭ ñu ăt lu laih mơ̆n. Bơni kơ abih bang ƀing gih hmâo pơyơr laih ƀing ding kơna, prăk kăk, braih hơdai, rơ̆k rôm, boh hloh hlang. Rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam ƀing gih tong ten, prĭ ƀing gih lu. Ơi yă mơsen mă tŏ ƀing gih lu biă mă. Ƀu hmâo gơnam brơi ôh, Ơi Adai či brơi tơlơi prĭ ƀơi hrơi Yêsu trŭn rai. Mơak mă bĕ ƀing gih. Kâo yă mơsen. Tơdah mơi ƀu ngă ôh, ƀing gih hmâo prĭ bơni, ƀing mơi khŏm ngă mơ̆n. Hiư̆m mă, djru kơ ƀing pô pơkŏn dơ̆ng. Pha kơ ƀing mơnuih ană pơkŏn dơ̆ng. Mơi pơmă sua, kiăng kơ mă tơlơi prĭ mơnă Ơi Adai. Tơdah mơi tong ten, tơdah mơi ƀu tong ten ôh, ƀing đaŏ hmâo prĭ lu hloh. Hlơi pô ñu tong ten jơnum hrơi klâo hrơi tơjuh, ih mă prĭ anŭn. Ih tong ten iâu laĭ, ih mă prĭ tong ten. Ih prŏng tong ten tơlơi adoh, ih mă prĭ tơlơi adoh. Ih tong ten pơgong piano, ih tong ten. Mă luăn tong ten pơčrang rup, Ơi Adai brơi prĭ bơni ñu, rĭm čô ta hmâo bruă soh. Hlơi pô tong ten wai tơpul, ih hmâo prĭ bơni ñu. Kơdơ̆ng, ñu rai pơ anăp dih, ñu či phat kơđi abih bang bruă tui hăng bruă ta ngă. Hêbrơ črăn 9 rơnŭk 27. Abih bang mơnuih khŏm djai sa wơ̆t, giŏng anŭn nao pơ anih phat kơđi. Ƀing đaŏ brơi prĭ, ƀing ƀu đaŏ phat kơđi. Ră anai ih kơtang. Ih lăng ƀing đaŏ ƀu yom ôh. Ih hngah. Ih lăng ia pai yom. Ngă mă bĕ. Ih či nao pơ anih phat kơđi. Tui hăng bruă ta ngă. Bruă hơgŏm. Ană mơnuih ƀuh ôh. Ơi Adai pơdah abih. Ƀu hmâo ôh pơdŏp anăp Ơi Adai. Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Yêsu ngă pơtao. Wai lăng abih lŏn tơnah. 1000 thŭn. Ră anai ƀing ta huĭ. Mông, kơdih anai mông dŏ hăng mơnuih. Ta huĭ ala, ala ngui hăng ƀing čơđai. Ta huĭ hăng klăn bia, samơ̆ dih bia klăn ngui hăng mơnuih. Ƀu hmâo huĭ bral tah. Ƀu hmâo iăt tơdruă tah. 1000 thŭn tơlơi rơnŭk rơnua Yêsu Yang Mêsi ngă khua pơtao lŏn tơnah anai 1000 thŭn. Anŭn yơh Yêsu trŭn rai ngă khua. Hră Pơđah črăn 21 truh 9, lăn 27. Hăng lu hră pơkŏn dơ̆ng. Ƀing ta ăt ƀing ta hơdơr glaĭ Yêsu đĭ glaĭ pơ adai. Ta dŏ čang rơmang kơ Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Kơ abih bang ta gŭ dơ̆ng. Ta dŏ čang rơmang mơ̆n Yêsu či trŭn rai. Yêsu trŭn rai či mă prĭ bơni hă ƀôdah phat kơđi. Kơ rŏp ƀing ta răng mă bĕ. Hră Pơđah črăn 21 lăn 8. Hlơi pô dưi hloh, Kâo či brơi ñu jing ană Kâo, laih anŭn Kâo jing Ơi Adai ñu. Kơ hlơi pô đaŏ tong ten. Samơ̆ ƀing mơnuih lil, ƀu khĭn nao jơnum, ƀu khĭn nao iâu laĭ, ƀu khĭn đaŏ. Ƀing ƀu tong ten ôh amăng tơlơi đaŏ. Đaŏ amăng bah đôč, ƀu gưt ôh anŭn. Ƀing mơnuih soh sat, ƀing pơdjai mơnuih, djai ană amăng hlung anŭn. Ƀing hil arăng ƀu thâo pap brơi ôh anŭn, jing pơdjai mơnuih. Laih anŭn ƀing ngă pơyŭ pơdai, ƀing ngă pơjâo, ƀing ngă sô đê lĕ, ƀing ngă pơjâo. Ƀing kơkuh rup, abih bang ƀing hiăp ƀlŏr. Gơñu či dŏ amăng dơnao apui, boh pơtâo sum kơñĭ, dŏ ƀơ̆ng. Anai jing tơlơi djai tal dua. Huĭ hyưt biă mă yơh. Rĭm čô ƀing ta anăp anăp Ơi Adai. Iâu laĭ bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi ƀing ta tong ten. Iâu laĭ rơkâo Ơi Adai pap brơi tơdah ƀing ta ƀu tong ten ôh. Dŏ krăp Yêsu trŭn rai. Yêsu pre laih kơ ƀing ta sa boh anih. Čang rơmang nao pơ ñu bĕ. Hơ̆k mơak bơni kơ Ơi Adai. Iâu laĭ rơkâo Ơi Adai brơi ta dŏ čăm tơlơi đaŏ. Iâu laĭ phung wang kơnung djuai ƀing ta kiăng kơ ñu ten tơlơi đaŏ. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, bơni kơ Ih. Pha brơi tơlơi pơhiăp kâo. Djru laih kơ gơmơi anŭn. Ih đĭ plei adai. Ih či trŭn rai dơ̆ng. Ơ Khua Yang Yêsu. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih. Djru kâo. Kiăng kơ kâo dŏ čăm tơlơi đaŏ. Kiăng kơ tong ten tơlơi đaŏ. Kiăng kơ huĭ pơpŭ Ih. Ơ Khua Yang Ơi Adai. Rơkâo Ih yua tơlơi hrăm anai. Brơi kâo hơdơr nao Ơi Adai ah. Ih trŭn rai tal sa. Ih nao ră ruai kiăng pơklaih abih bang mơnuih. Hlơi pô mă tŭ tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ih nao ră ruai, Ih jao Ih pô, Ih gưt asăp Ama tŭ djai pơ kyâo bơrkal. Jing mơnơ̆ng yang pơklaih ană Jrai gơmơi, pơklaih mơnuih mơnam. Kiăng kơ mă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar, bơni Ih lu mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu, Ih jing Ơi Adai kâo. Kâo jing ană plơi pla Ih. Kâo mơak biă mă bơni Ih Khua Yang. Kâo mơnuih soh hloh ƀing soh. Kâo sat hloh ƀing sat. Kâo du hloh ƀing du. Kâo mlŭk hloh ƀing mlŭk. Samơ̆ yua tơlơi pap Ih ruah kâo, iâu kâo jing ană bă Ih, kâo mơak ăl wai bơni Ih Khua Yang, bơni Ih. Ih pơklaih kâo laih, pơklaih amĭ ama kâo, pơklaih ayŏng adơi kâo, pơklaih kơnung djuai kâo. Bơni Ih ơ Khua Yang. Ih pơklaih ană bă kâo, ană pơtao kâo, ană čô kâo, bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp Ih pap. Rơkâo Ih djru brơi sang anŏ kâo, amĭ ama, ơi yă, phung wang kơnung djuai kâo, kiăng dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, tong ten tơlơi đaŏ. Ơ Ama hơi, Ih djru mơ̆n kơ ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, châu Âu, châu Á, châu Úc, châu Mỹ, châu Phi, laih anŭn čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, tỉnh Ia Grai gơmơi. Dŏ hmâo lu mơnuih ka đaŏ. Dŏ hmâo lu mơnuih ƀu lăng tơlơi đaŏ yom ôh. Ñu lăng prăk kăk yom. Ñu lăng kơ dram nam yom. Lăng ia pai yom, lăng gơyut yom. Pap đơi ƀing gơñu. Yang sat git gai wai lăng ñu. Rơkâo Ơi Adai Ama, Ană Yang Hiam dŏ hrŏm ƀing đaŏ Ih, nao ră ruai tơlơi pơhiam hăng tơlơi dưi mơyang, kiăng kơ ba brơi phung wang kơnung djuai ană Jrai gơmơi wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ih. Ơ Khua Yang Ơi Adai, kâo tơlơi mơyang Ih, kâo tơlơi dưi Ih. Dŏ hrŏm, gum djru, abih ƀing đaŏ Ih dŏ čang rơmang Ih či trŭn rai tal dua dơ̆ng. Ih či ba abih bang hlơi pô đaŏ glaĭ pơ adai rơngit adih. Ih či brơi prĭ bơni kơ hlơi pô tong ten amăng bruă. Ơ Ama hơi, rơkâo Ih brơi prĭ bơni bĕ kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Čơdơ̆ng mơ̆ng tha truh čơđai, ƀing tong ten laih amăng bruă ñu ngă. Ih brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô bĕ. Ơ Khua Yang Ơi Adai. Ih trŭn rai, Ih či phat kơđi kơ abih bang ƀing mơnuih ƀu đaŏ Ih ôh. Hăng ƀing hơngah tơlơi đaŏ, ƀing đaŏ tui, ƀu tong ten amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ kâo đa. Pap brơi kơnung djuai gơmơi, Jrai ƀe gơmơi. Lu mơnuih đaŏ amăng wah. Đaŏ yua kơ amĭ, yua kơ ama, yua rơkơi, yua kơ bơnai, yua kơ ană bă đôč. Anŭn yơh jing ƀing lel ƀu khĭn jơnum ôh. Ƀu tong ten ôh amăng tơlơi đaŏ. Rơkâo Ih râo duh ñu, brơi ñu pơplih tơlơi đaŏ tong ten. Đa hmâo lu mơnuih đaŏ yua kơ lŏn, yua kơ hma, yua kơ glai, yua tơnah. Pơkah phung, pơkah kơnung djuai tơlơi đaŏ. Ñu anŭn yơh pơjing tơlơi đaŏ kah pha. Laih anŭn ngă tui pô ñu mơ̆n. Laih anŭn ƀu hmâo yôm hiam ôh, pap đơi. Rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih pơrô abih bang ƀing čơlah đuaĭ mơ̆ng tơlơi đaŏ lir pơgop Việt Nam. Kiăng kơ ñu kơhma̱l soh luă gŭ wơ̆t glaĭ. Jing sa či mă tŭ prĭ bơni mơ̆ng Ơi Adai adih. Hlơi pô ñu pơgao ang pơkah pha phung kơnung djuai, či tŭ mă tơlơi phat kơđi. Yua kơ ñu ba jơlan soh tơlơi đaŏ, ba jrŏk jơlan. Rơkâo Ih râo duh abih bang ƀing hmư̆ laih boh hiăp Ih, kiăng rĭm čô gơmơi đaŏ gưt ngă tui Ih kiăng, thâo khăp, thâo pap, luă gŭ, kring čông ba, ba tơlơi pơhiam, ba lu mơnuih đaŏ Ih, ơ Khua Yang. Kâo jao pơyơr abih bang tơlơi iâu laĭ mông anai amăng tơngan mơyang Ih. Ih dŏ hrŏm git gai tuh pơhiam. Mơ̆ng anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ ber. Tŏ tui hơdră, ta nao kơ hơdră tal dua. Phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Ƀing ta lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 103. Mrô 103. Rơkâo ƀing ding sang sang yang rai djru bruă. Yua kơ tơlơi kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih, jing tơlơi kâo hmâo tŭ mơ̆ng Khua Yang, mlam arăng blư̆ Khua Yang Yêsu, Ñu mă ƀañ pŭng. Laih anŭn bơni hơơč Ơi Adai wơ̆k hĭ laih anŭn laĭ: Anai nê drơi jăn kâo hmâo pơčah laih yua kơ ƀing gih, ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n giŏng kơ Ñu ƀơ̆ng huă mlam, Ñu mă kơčŏk laih anŭn laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai pơsĭt hăng drah kâo. Tơdah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Yua kơ anŭn, hlơi pô ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih anŭn mơñum kơčŏk Khua Yang hăng pran jua ƀu lăp, ñu anŭn soh hăng drơi jăn laih anŭn drah Khua Yang yơh. Tui anŭn brơi rĭm čô kơsem lăng pran jua ñu hlâo. Anŭn yơh gơñu dưi ƀơ̆ng ƀañ pŭng laih mơñum kơčŏk. Yua kơ tơdah hlơi pô ƀơ̆ng laih anŭn mơñum ƀu thâo krăn drơi jăn Khua Yang, ñu anŭn ƀơ̆ng tơlơi phat đĭ kơ ñu pô. Yua kơ tơlơi anŭn lu amăng ƀing gih ruă duăm tơdu laih anŭn djai mơ̆n. Tơdah hlơi pô sem lăng pran jua ñu hlâo, ƀing ta ƀu či truh tơlơi Ơi Adai phat đĭ ôh. Samơ̆ Khua Yang či phat đĭ laih anŭn phat ƀing ta kiăng kơ ƀing ta či klaih tơlơi ñu iâu kơđi hrŏm hăng lŏn tơnah. Hmâo sa hrơi pơ anăp ƀing ta či bưp nao anih phat đĭ. Tơdah hlơi pô ñu ka thâo krăn ôh Yêsu, Ơi Adai ka đaŏ sĭt ôh, hmâo ñu ƀơ̆ng gŏm ten anai, Ơi Adai phat đĭ ñu. Dua hlơi pô ñu hơdip ƀu brơi arăng thâo krăn Yêsu ôh, amăng tơlơi hơdip ñu hơdip hrup hăng mơnuih ka đaŏ. Tơlơi ƀơ̆ng mơñum anŭn Ơi Adai či phat đĭ mơ̆n. Kiăng rĭm čô ta sem glaĭ, phat đĭ ta pô ră anai. Ta phat đĭ, ta ƀuah glaĭ ta pô, ta pơkơnang glaĭ, ta kơhma̱l, Ơi Adai ƀu phat đĭ ta hrơi adih. Samơ̆ tơdah ta ƀu phat đĭ ôh ră anai, ƀu kơhma̱l, ƀu pơkra ôh, Ơi Adai či phat đĭ ƀing mơnuih ƀu đaŏ hrŏm ƀing ta mơ̆n. Kiăng klaih mơ̆ng tơlơi đĭ anŭn ƀing ta khŏm iâu laĭ rơkâo Ơi Adai pap brơi. Kơhma̱l hăng ñu. Ƀu djơ̆ ôh rĭm ƀơ̆ng gŏm ten anai ƀing ta ƀuh ta soh laih anŭn ta lui ƀơ̆ng. Samơ̆ kiăng ta kơhma̱l phŭn ñu anŭn. Rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng. Abih bang gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ sem glaĭ pran jua ƀing ta amăng sa blan rơgao. Ta thâo krăn Yêsu laih ka, tơdah thâo krăn laih, ƀing ta ră ruai anăn Yêsu laih ka, pơdah brơi arăng thâo Yêsu amăng tơlơi hơdip ta ka. Ta ka ôh rơkâo Ơi Adai pap brơi djru mơ̆ng blan rơma anai, khŏm pơdah brơi arăng thâo Yêsu amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Laih anŭn tơdah bruă hơget ta ngă pơrơngot Ơi Adai kiăng Ơi Adai pap brơi, rĭm čô ƀing ta anăp anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, kâo Ih pap kâo đa. Kâo dŏ hơdip mơ̆ng lơ 1 blan 4 truh pơ ră anai 35 hrơi. Amăng 35 hrơi anŭn hmâo hrơi 4 mông 4. Kâo ka brơi arăng thâo krăn Ih jing Yêsu, Yang kơ mơi lăp đaŏ ôh. Ih pap ñu kâo đa. Djru kâo. Kiăng kâo nao pă ngă bruă hơget, hiăp hơget, pơmĭn bruă hơget, brơi arăng thâo krăn Ih jing Yêsu amăng tơlơi hơdip kâo. Dua dơ̆ng. Ih djru kâo mơ̆n kiăng kâo hmâo tơlơi mơyang amăng tơlơi pơtô blang, mơyang amăng tơlơi iâu laĭ, mơyang amăng tơlơi pơhrăm, mơyang amăng tơlơi ră ruai. Kiăng kơ ƀing hmư̆ Mơ̆n hluh, mơ̆n thâo, mơ̆n djă pioh, mơ̆n ngă tui. Kâo dŏ dŭ mơ̆n, ơ Khua Yang, kơ pha pap kâo đa. Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, kiăng kơ kâo dưi djru pơtrŭt ayŏng adơi gơmơi nao ră ruai pha tơlơi pơhiam Ih. Ơ Khua Yang, djru kâo mơ̆n kiăng kâo nao ră ruai hlơi pô pă. Amăng sa blan ƀiă hloh sa čô hmư̆ mơ̆ng kâo phaih anăn Ih, ơ Khua Yang. Laih anŭn tơlơi hơdip rĭm hrơi kâo mơ̆n, ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn bruă kâo ngă kâo tŭ djŏp ôh. Ih pap kâo đa. Anai djru mơ̆n amăng blan rơma anai, kiăng dưi nao ră ruai phaih anăn Ih, hơdip hiam klă. Djru kiăng kơ ba lu mơnuih kơhma̱l sa wơ̆t glaĭ Ih, Khua Yang. Ră anai, ơ Khua Yang, gơmơi kiăng ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai. Kiăng pơdơr kơ Ih. Ih hrih bĕ ƀañ tơpŭng anai hăng tơlơi dưi mơyang gơmơi ƀơ̆ng drơi jăn Ih hăng tơlơi mơđaŏ. Ih hrih ia amăng čŏk anai jing ia drah Ih, gơmơi mơñum laih drah Ih hăng tơlơi mơđaŏ. Ih pha brơi pran kơtang tơlơi mơyang Ih dŏ rĭm čô gơmơi, kiăng rĭm čô gơmơi dưi hăng yang sat, dưi hăng măt tơman, dưi hăng tơlơi soh plư. Kiăng gơmơi dưi phaih anăn Ih. Rơkâo truh hiam rĭm čô gơmơi, iâu laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Ta pŏk tơlơi adoh mrô 53. Tơdah 53 ka giŏng ôh, ta adoh 54. Plah wah anŭn, ta dơi hơčăl. 54, 53, 54, ta dơi. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n abih bang ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơčah laih yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Abih bang dŏ be̱r. Ta adoh mrô 100. Mrô 100. 102. Hmâo mơ̆ hlơi ƀing ta ka mă ôh yơr tơngan kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi kơ lu mơnuih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp tơlơi ñu rơkâo abih ta mơñum. Rĭm čô ƀing ta năp anăp Ơi Adai iâu laĭ: Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah. Hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang. Pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Yêsu pơtă: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai Khua Yang djai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ơi Adai Ama, Ană, Hiam, bŏ blai amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Amăng blan rơma ƀing ta anai, mă mơ̆ng lơ anai truh pơ abih blan rơma, ƀing ta ngă mĭn pă, hmâo sa čô ta bưp ră ruai kơ ƀing du lu wir, ƀing klah, ƀing đaŏ pơkŏn, ƀôdah ƀing ka đaŏ ôh. Ră ruai đôč, tơdah gơñu wơ̆t glaĭ hiam mơ̆n, tơdah ƀu wơ̆t glaĭ ta khŏm giŏng bruă ƀơ̆ng gŏp ten anai, ră ruai sa čô. Ƀiă hloh sa čô, rơkâo Ơi Adai ƀing ta. Laih dơ̆ng, ta pơgop pĭt dram gơnam, prăk kăk ƀing ta djru bruă đuaĭ hyu. Hlâo adih ta gŏp pơ dram gơnam prăk kăk djru kơ tơpul đuaĭ hyu jing akŏ pul phara, ơi Tuyên, ơi Bưk, ơi Lơna, pul ƀing ñu mă bruă đuaĭ hyu amăng tring Ia Dê ta. Samơ̆ mơ̆ng anai pơ anăp, prăk anai pioh glaĭ pơ sang Ơi Adai ta, tơpul đuaĭ hyu mơ̆ng plei Breng, nao djru kơ ƀơi Sâo. Yua anŭn ƀing ta hmâo lu bruă kiăng ngă, čang rơmang ƀing ta gŏp pĭt dram gơnam, djru kơ bruă đuaĭ hyu pơ anăp anai. Hrơi pă ta ruah ƀing tơpul đuaĭ hyu kiăng kơ nao ră tơlơi hiam. Rơkâo Ơi Adai trŭn hiam rĭm čô ta gŏp pĭt dram gơnam prăk kăk anai. Kơčŏl pơlăng. Hơdră hnal tuč, ƀing ta hmư̆ laih, ding kơna tă pơtăn kiăng kơ ƀing ta ră ruai tơlơi phrâo hiam, laih anŭn pơgop dram gơnam ƀing ta. Rơkâo kơ tha sang yang plơi năm čô, hmâo anăn ƀing ta đĭ rai pơ anai. Ama Jưng, Ama Teo, ơi Nik, Ama Bích, ơi Latis, ơi Bảo. Ƀing ta đĭ rai. Ta lăk amăng tơlơi adoh mrô 207, Yêsu pơklaih ta. Yêsu Krist pơklaih ta. Ră laĭ hiam laĭ djŏp plơi pla. Yêsu Krist pơklaih ƀing. Ƀing čơčah ƀôdah tơña. Pơklaih ƀôdah tơña. 204. Ta pơgop wĭt kơ ơi Anh đĭ rai iâu laĭ. Ơi Adai Ama Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ama. Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang rĭm čô gơmơi hmâo nao laih pơ anăp Ih amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi amăng hơdră tal sa giŏng laih. Tŏ tui dơ̆ng ơ Khua Yang, gơmơi či nao ƀơ̆ng pơgop hiam klă kiăng kơ hơdơr glaĭ Ih pô trŭn lŏn tơnah anai tŭ tơlơi tơnap tap, tuh drah čah asar djai ƀơi kơyâo bơrkal yua kơ tơlơi soh kâo wơ̆t abih bang rĭm čô gơmơi Ama ah. Laih dơ̆ng ơ Khua Yang, tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ laih, tơdah gơmơi mă laih ƀañ pŭng mơñum kơčŏk, Ih kiăng kơ rĭm čô gơmơi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Mơguah anai ơ Khua Yang, abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơgop gơnam anet aneo, kiăng kơ djru ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Ơ Khua Yang, wơ̆t tơdah gơmơi ƀu nao ră ruai ôh, hăng ƀơ̆ng jơlah pơhiăp liat tơngan pran jua gơmơi, samơ̆ sa gơnam anet aneo, kiăng kơ pơala brơi nao ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih Ama ah. Kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô djru kơ rĭm čô ƀing nao ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, pơyơr hrơi mông kơ ñu, ơ Khua Yang, pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang kiăng kơ dưi nao djŏp djang anih, ơ Khua Yang. Mông anai Ama ơi, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Ơ Khua Yang, amăng dram gơnam, wơ̆t hăng pran jua tơlơi pơmĭn kơ ñu nao ră ruai. Ơ Khua Yang, hăng ƀơ̆ng jơlah pơhiăp kơ ñu kar kaĭ mơ̆n Ama. Mông anai kâo jao đĭ gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, kiăng Ih yua gơnam anai kiăng kơ pơlar tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih mơnam. Kâo bơni hơơč Ih mông anai, kâo iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hơdră tơlơi pơjơnum amăng mơguah anai, tŭ anai abih, ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta amăng abih bang hơdră tơlơi jơnum, tơlơi hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, Laih anŭn phet ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Laih anŭn pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ră ruai tơlơi phrâo hiam. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya. Kiăng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah. Pơ rĭm anih mơ̆ng tơlơi jơnum bŏ brơi tơlơi mơyang, kiăng rĭm čô gơmơi khĭn ră ruai anăn Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Ơ sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber ta hmư̆ tơlơi pơtă ƀiă mơ̆ng sang Ơi Adai. Tơlơi pơthâo sa ƀing amai adơi.